pelados, como no tengo micro ni nada de esa mondad, porque la verdad es que quiero abrirlo ya y no me quiero molestar la vida, vamos a salir un poco al Rock Pocket de cómo viene este coso directamente desde Amazon. Creí que iba a venir en una caja, pero no, viene un sobre. Viene un sobre, lo cual como que está como, o sea, siento que pudo haber recibido maltrato. Sí recibió maltrato, y o sea, el estado en el que vino, tiene ahí como arruga, yo aclaro, como lo mandan así, como que tuvo mucha suciedad y tal. Y aquí está roto aquí, no sé por qué está roto la verdad. Intentaron abrirlo, no sé si intentaron abrirlo, no sé, mierda. ¿Será que me debo preocupar? Que este es el micrófono PopMic, sí, ¿cómo lo hago así? Micrófono PopMic Rode. Voy a abrirlo aquí de rapidez o lo hago con la cámara. Vamos a pasando a la cámara mejor, sí. Vamos a pasando a la cámara. Y bueno, muchachos, en este video de hoy que les traigo es un poco diferente al resto, pero bueno, la verdad es que me hace mucha ilusión tratar de traerles también cierto tipo de unboxing y cosas tecnológicas las cuales yo tengo mucho conocimiento o creo tenerlo, pues no me vayan a tirar mierda, pero la verdad es que me hace mucha ilusión mostrarles el nuevo micrófono que compré, que es de Rode, para que lo vean aquí, es Rode. ¿Y por qué lo compré? ¿Por qué decidí comprarlo? ¿Y por qué le voy a dar pues las diversas razones? Porque usted dice, mira, aquí hay un micrófono, pero bueno, les comento lo siguiente. Resulta y pasa de que yo llevo ya con este micrófono que ven aquí, que aquí tengo la caja todavía de hace más de 4 o 5 años, un Maono AU9422. Este Maono realmente es un micrófono bastante bueno. Es un micrófono que realmente le debo mucho, le debo todo. Bastante cómodo. Y en su momento, como pueden ver aquí, vino con su brazo. Hasta el momento, mire, si lo ven él es negro, pero está aquí como todo desteñido, pues para que puedan ver. Y realmente, miren, aquí vino con su hasta su POC y todo, que la verdad nunca lo usé porque nunca me sentí cómodo usarlo, si les soy bastante sincero. Y siempre está ahí guardado. Y él vino en su momento pues con su caja, con su brazo, con todas sus cosas. Y lo usé por bastante tiempo hasta que después yo decidí comprar este brazo que ven aquí, que la caja realmente pues no, esa sí no la tengo. No sé por qué no la guardé, pero bueno, la caja esta que es un brazo del gato, perfil bajo. Pero bueno, a lo que vinimos como tal es por qué yo decidí cambiar de micrófono. Bueno, básicamente, como ustedes saben, yo hago stream y pues ya que he cambiado cámara, que de cierta manera, espérenme cómo lo agarro. De cierta manera, pues se ha cambiado. Ya que yo he cambiado cámara, luces y un montón de cosas más, la verdad, yo llegué a un punto en que dije, bueno, ya es hora de cambiar un micro. Y me decidí por este Como. O sea, realmente el primero que compré fue este, que no es una mala opción para empezar. La verdad es que recomiendo muchísimo la marca Maono para iniciar, si de pronto quieren hacer algún tipo de contenido en su SEO y eso, porque es demasiado bueno este micrófono. La verdad no tengo queja para nada, es un audio muy bueno, excelente. Pero yo realmente de cierta manera dije, hombre, ya quiero subir un poco más el escalón del audio en el mundo del streaming. ¿Por qué? Resulta y pasa de que yo me metí un semillero en mi universidad, y en este semillero pues era un semillero de radio, y de cierta manera se me visionó a de pronto mejorar esa calidad de audio para los live, porque realmente yo siempre he sentido que el streaming va de la mano con la radio. No sé por qué, pero yo siempre lo he visto así, lo he sentido así. Solo que la radio no tiene cámara, aquí en el stream ustedes nos ven y tienen cámara. Pero yo siento que ahí va mucho de la mano. Nunca tuve quejas de este micrófono, bastante feliz con este micrófono. Pero realmente este que está aquí, que ya, bueno, lo voy a poner aquí. Aquí está la. Este micrófono que ven aquí, me decidí por este Rode por 2 razones. La primera es que su precio es bastante asequible como para dar ese paso extra aquí en este mundo, porque es un micrófono que está costando alrededor de unos $100 más o menos, y es bastante bueno. Claro, solo viene el micrófono solo, ya vamos a hacer un unboxing para que vean. Y realmente este micrófono funciona con sí o sí hay que tener una interfaz de audio, porque es por medio de XLR. Y realmente, bueno, ahora no tengo la interfaz de audio, ya después pues lo estoy grabando apenas llega, porque quiero abrirlo ya, y ya después le muestro la interfaz de audio que voy a usar momentáneamente por este. Me dirán, vamos a ¿por qué el Rode y no el Shure? ¿Qué pasa con el Shure? El Shure es un micrófono que yo también me pienso comprar, pero realmente el Shure está
de pronto este micrófono vale $100 y te da, es una entrada XLR, ¿ok? Es XLR, no sé si aquí pueden ver, esto es XLR y vale $100. Y el Shure vale unos $250, también es solamente XLR. Y esta calidad de sonido y el otro Shure, que ya les voy a dejar por aquí como que cuál es la referencia, es prácticamente la misma. Entonces, por $100 menos, pues me ahorro, empiezo desde ya, porque tampoco es que tuviera mucho presupuesto. También todo se basa en su presupuesto. Y realmente me doy por buen servicio. Este micrófono lo compré en Amazon. Les voy a dejar el link para que vean. Este micrófono, les dejaré el link de este micrófono, pero realmente ya este micrófono lo descontinuaron, vino con su brazo. Y pues bueno, ven allá. Vamos aquí a hacer el unboxing. Bueno, muchachos, yo sé que aquí no se me ve mucho la cara, pero yo les voy a poner esta toma básicamente del unboxing de lo que viene siendo el Rock Mic. Miren, realmente a mí no me gustó mucho cómo llegó el empaquetado, porque miren, llegó como arrugado. Ya lo mostré en el video anterior de que grabé apenas, pero bueno, no sé por qué pasó esto y aquí está un poquito roto. Esto sí es un aspecto bastante negativo por parte de Amazon, la verdad. Por parte de Amazon sí es un aspecto bastante negativo, pero de igual manera, bueno, lo que importa es lo de adentro, pues. De igual manera ya eso se le tomó foto, se grabó video y pues ya nada que hacer. Entonces vamos a ello, pues. Vamos a ello. Tiki, tiki, tiki. Aquí lo abrimos. Vamos a ver qué viene en la caja. La caja se abre aquí así. Sácalo. Ok. La caja realmente no viene nada. Pueden ver aquí no hay nada. Y como les dije, tiene el dañito así como medio arrugado. Pero bueno. Viene esta cajetica que no sé qué es esto. Una guía. El manual. Esta mierda, la verdad es que esta mierda es la lee, para que sepan. Pero deberíamos leerlo, la verdad. Y viene aquí la caja. Ok, viene aquí la caja. Y si soy bastante sincero, ya, eso es todo. Viene el micro. No joda, esto pesa demasiado, les digo. Pesa pesa demasiado, muchachos, les digo. Les soy sincero, pesa demasiado. Este es QACP2, no sé qué carajo significará esa vaina. Eso vino con el micrófono así. Y pues eso es todo lo que viene aquí, en su caja. Viene más nada, viene este. Bueno, el estado en el que estoy viendo en estos momentos el micrófono, estoy viendo aquí el micrófono, el estado, es bastante bueno. Por dentro no tiene rasguño, no tiene nada. Si tuviera un rasguño yo mismo ¿cómo es que lo devolvería? Hay dos colores, pero elegí este color porque realmente este me parece un color bastante bueno. O sea, no se ensucia mucho y tal. Y les digo que esto pesa muchísimo. No jodas, esto pesa mucho. Miren, como pueden verlo, aquí está Rogue Mic. Y el micrófono pesa mucho y el unboxing viene básicamente en esto. Viene aquí y ya, o sea, no es mucho, de cierta manera no es mucho lo que viene. Ahí, no es mucho lo que viene. Así es como viene. No necesita más. Y la verdad tampoco es que van a poner muchas cosas porque realmente eso pesa muchísimo. Bueno, muchachos, en estos momentos yo estoy haciendo una prueba del micrófono y disculpen si hay un ruido de fondo bastante fuerte. Lo que pasa es que, bueno, hay un concierto y se escucha bastante, pero de igual manera no importa. La idea es hacerlo de manera nativa. Son cosas que tanto tú como yo, problemas que vamos a tener porque no tenemos presupuesto para poner un estudio adaptativo completamente insonorizado. En fin, lo estoy usando con una interfaz, con una Focus Streak, creo que es la interfaz más vendida del mundo de audio. Es de 2 líneas. Les voy a estar pues mostrándola aquí en este momento en Voz en Off. Lo que es la interfaz tiene cierto tipo de aspectos, como un botón de AR, que creo que es como que le da más brillo a la voz INSAP, porque aquí se conectan bajo, guitarra y demás. Es una interfaz bastante, como quien dice, para estudio. Yo realmente no sé mucho de interfaces, pero me recomendaron esta marca y pues, el que oye consejo, oye viejo, hay que hacer caso de las personas que sí saben. Pero bueno, ustedes ya tomarán la decisión de si se escucha mejor o no se escucha mejor. Realmente yo me siento muy cómodo porque mi principal manera de hacer un cambio a este micrófono o es que yo quería un micrófono pues que realmente solamente se escuchara de aquí, y este que estaba aquí pues se escucha de aquí. No es un micrófono malo, Maono no tiene micrófonos malos, pero pues realmente ya yo quise dar ese salto a lo que viene siendo este aspecto del streaming, de lo que viene siendo una buena calidad de audio. Ustedes tomarán la última decisión. Yo me siento muy cómodo.
La Focus, les doy un dato curioso, que es que si ustedes si la conectan y escuchan, se va a escuchar de un lado, el lado izquierdo. Entonces ustedes tienen que instalarle los drives, descargarlo y cambiar pues un par de aspectos, que si de pronto tienen ese problema, se los coloco, les hago otro video porque sé que varios han tenido que sufrir ese problema. En fin, muchachos, esto también se le pone un pop. Y pues como el micrófono pesa mucho, yo tengo ese otro aspecto. Tienen que tener un buen brazo, porque si tienen un brazo, por decirlo así, de los baraticos, esto pesa muchísimo. Entonces yo tengo un brazo Elgato, de la marca Elgato, una marca también bastante famosa y bastante costosa, que pues realmente me gusta cómo se ve estéticamente, me gusta el sonido que da. Nuevamente, este micrófono es muy bueno, pero yo ya quise dar el saldo. Lo recomiendo porque por básicamente $100, $99, está perfecto. Es entrada solamente XLR. Hay uno que viene siendo también USB, pero bueno, yo decidí comprarme este. Y pues, ¿qué más? Ya ustedes tomarán la última decisión, muchachos. No olviden suscribirse, darle a like, comentar. Esto es completamente orgánico, completamente natural. No hay trampa aquí, a mí nadie me pagó. Todo lo hice porque quise y lo voy a dejar lo más natural posible. Este es el sonido natural. Y déjenme un momento y voy a tratar de ponerle ahora un sonido que con un par de ajustes. Denme un momento. Y bueno, en estos momentos ya lo tengo como con un poco de ajustes, un poquito más debajo y demás. Ya ustedes tomarán la decisión, si yo si no. Así es como yo lo uso normalmente. Nuevamente repito, la comodidad y lo estético que se ve este micrófono es muy buena. Y pues ya la decisión está en ustedes si deciden comprarlo o no. Les pido porfa que den un like. Si les gusta traer más videos así, me gustaría mostrarles todo mi seteo. El seteo que es 2025. Así que dale un like, suscríbete. Nos vemos a la próxima. Y pues chao, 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 chao.